Tipra sorok jotoni tolao kalaimani tamni bagui jeung jotono sawai mano kaisa hingke seler te kaisa hingke risini bagui matai no siminse asalai tongo chini tipra sorok kaisa kok jeung jotono khana sikla soksa kha hingke no kaijak sidi mani kokrok bahiki chanai hingke matai borok hinai swnamui phaimaba matai no wansuknai mani kokrok jeung jotono u kokno kaisa jagao eba kunu jagaro jeung khana hinjagui robo phaikna sama robo khana apti hai khlaino dal bidal ro hafang salai jago phiaba asokgui jeung nogo tonggui manna muchungo mungsasuk kwrui hingke no pati chaya hapang chaya apti hai khlaino hapang chaya hinai hinmani jeung khanao aboni bagui chini okra rokni kwbang kukni no ST PRC rok dal bidal paper work rok kwrui wngmani kok matai se charnai hinai kaisa kok jeung buchithai klaio abo wngkha matai nono charnai hinai nung hinmani hai khlaino matai nini bwskango mai khlai wak bahan tok bahan musui bahan rok rei rekhebo afrubo nung selerei hinana matai ano chanani bagui bwskang jorase rei rekha hinkeba matai no ano tugui bo charwana hinai apte hai wan chumo wngkha chini tripuri dofani asokgui seler wngmani bagui no dal bidal kokbo wan chukjago aboni bagui chini dofani bisingo khesra rokbo phaio apte hai khlaino tripuri khorangni mangpilio kaisa sokpaikha abo wngkha kwrui nukhungni bwsa Charan Singh Tripura Bangalore Chennai Delhi Bombay ro bui thangui samung tangui phaimani hai khlaino bobo buino srungui samung tangui rang chopsa khlai nogo phaimani yagulo a rang bai bo rabar kaikha phiaba seler kharisi gana dofani lukurokni bisingni no khoroksa sinia borok boni kolom tuibai a rabar bagan kaijak no horsani horo sap ketane rekha patimu patikha Gumuti district ni Korbuk subdivision Jolaya asni pumang kamini bufani mung Krishna Prasad Tripura ang thaha bagana ani bagan only gam ang sidina pasta sumai ang bagan kaya sombani dina horror nointa dosta bigirok tana lam prumo thai nemani bagan only tanja ani total 220 ta tongo bufang si jagat riyo prai 180 ta rok tana bini bai mane 180 ta rok ang tanjang nugui ang sirak tarawai hal dole makrata ang asoi nawo phaiye buri besna sai jotono jeng makramya kuno sondehomulok to ang kahena sondehomulok lajya tobe tanai borok to personal attack lai an tanha bo against ni plan online lai sini borok ongthang beni borok ongthang menang kaisana ang dusia tobe isor ni ukon ni bod isor borong tamak lana ang sia prai bo ani ek bosor ni sara belai kaham sara belai naithongja joto borok eleka basiro khama saha o sarana noi bini bang joto bochoroni thani ang koyo norok jote ani o bagana noi norok jote joto khama sanai ni ang asa khlai asangno hambai Chennai minatei kuno police rogo FIR rok khlai jakde thara ro thangai police affair ang kuno khlai dia police affair khlai di ni kauma brok saka ang tapana khlai dia ang tamani nga police affair khlai kauma problem dong nai o problem jaga ang thang dia nei ang police affair khlai dia